Tekén Ida Pura Candra. Apané ulun sakti mawisésa. Ulang-ulang dalang, sing mantan berani. Déwa Ratu. Bak, né jero dalang lah tutut. Hat. Bak. Déwa Ratu. Oh, né, né, né dalang, bos. Aha. Tondén beneh né. Ora tutut jero dalang. Ah, né tutut sing jero dalang. Wéh, wéh, wéh. Jero. Adi keropak né kan main jero dalang, jo. Ah. Jero dalang ini, jo. Nah, di badeng ben aku bener. Badeng, badeng. Bah, né tutut sing nawang bedak né. Jang jet jang di muka. Né jené arep ke muka, jet né gedé né arep ke belakang. Ah, badeng, badeng, badeng. Né, boh. Ah. Nak kéweh dadi tutut kadén dialog. Napa ngelah kan gaya pokoknya kan karena itu. Nah, gitu, boh. Nah. Dauh ke debong jang. Do jadangin to. Nah. Bah. Né, ini sanane, Bos. Né tutut né sai magaé di kapal pesiar, kéngkéné nawang wayang. Ah. Ah. Sanane aud. Bapa banyak pang tunasan yang idangin kan sayang Semara, nah. Ah, sanane ditu jang jumah anggo ngeplok endas kuluk. Ah. Ija apa sanane to? Lan tangkilan jani dané dalang Samirana. Jero dalang, jero dalang durus. Durus, durus, medal, jero dalang. Do céwér menyebut. Iya, nyambut tengah ada tadi. Isin jeron sing tadi. Iya, iya, rikalanian jero. I kaki dalang natanan. Tuh, uling di baos ni suba tawang, Déwa Ratu. Nak mula nelebang sastra. Hanu suara. Arep. Ngawat mapar ikang. Sugra, titiang jero dalang. Sugra, sugra, titiang jero dalang. Ada tamu. Inggih, titiang rauh tangkil kaki dalang. Ya, dua, ya. Inggih. Barangkali. Kurenan tiang tan milu nak dalang. Apa nak kuantir kurenan saya? Ada perlu. Inggih, titiang mriki nak sangkaning pangandikan Ida Sang Prabu. Oh, ada modal. Tan nak modal nadak nika. Ah, modal nadak nika. Udah modal nadak. Ya, ada nak teka kapal pesiar. Ayo apa pipis? Jan nadak modal gitu. Yén nak modal, pantasnya kan tanang kemarin. Oh, iya. Ada. Kénten yén sepatutnya. Iya, begitu rencana aja. Lah, dan titiang munut pangandikan Ida Sang Prabu. Baos Ida Sang. Nggih. Cuman, Nggih. Duaning jagaté kasinahang kaon. Jaga berebah kan jagaté. Dini ditu ada yang tanpa nangkang jagat. Saget sampun mabiayut kan ada nak kélang panak wénten mati tanpa samendana. Oh, mawinan Ida Sang Prabu ngutus sekian titiang mangda nangkil jero dalang gumanti jaga nglarang sané kabaos reringitang sapunika. Oh, Sang Kawi. Nggih. Iya, memet-memet. Iya, iya, iya. Iya, iya. Punapi, punapi, punapi? Sepo bumi. Patut. Asal bumi madan sepo, do madan sepo kewah. Daging asal bumi né madan sepo, jeg tepé né bukan kewah. Ini ya ulian apa adané diusaha dadi gedé. Patut. Apa pun kanti ada ilang, rale-rale ring sajeroning garba, né sanget ngawi sepo. Nika sané banget pakayun niki Ida Sang Prabu, mawinan titiang kautus nangkil kaki dalang, mangda ledang ugi kaki dalang, jaga ngruat malapetakan jagaté, masedana antuk nglarang reringitang sapunika. Beneh kadi baos Ida Sang Prabu. Wirih, ruk guminé sing kena pangadan, sing kadén ngawin. Duh, nggih. Angkalé né madan kewah bumi. Patut. Kewah guminé sida lakon jeneng. Nah. Nah. Nika patut tunas. Tongos pakewah dija. Ring dija genah pakewah? Di tengah. Nah. Tengah tongos. Wirih tongos pakewah di tengah, tengah itu apa? Napi tengah apa nika? Tengah itu madan dalem. Nah. Asal pakewah, pakewah kan guminé. Yadnya di dalem ada. Oké, dan sedeng becik kok. Lawan yén gumi tepéné kén pakewah, dija patut iraga mayadnya? Di pura dalem. Nah, sedeng becik mangkin di pura dalem wénten patoyan. Nggih. Teng kangkat, teng palungguh. Bener. Nemu nang lantas jani. Mawon. Ingane madan. Nggih. Manis sing tongos. Ring dija genahné? Kangin. Gitu. Kangin genah manis. Déwané. Sira déwané kangin. Iswara. Oh, Sang Hyang Iswara berarti. Apa manut panugrahan Ida Sang Hyang Iswara? Nggih. Salah. Sedeng becik Ratu Kaki Dalang. Palungguh Kaki Dalang ngagem Ida Sang Hyang Iswara, maka panguluning kalanguan. Mangkin palungguh Kaki Dalang jaga atur titiang ringgit ring puran titiang ring pura dalem. Lah, sedeng becik kawénten patoyan mangkin. Jauh di dalem lah. Ring dija patutné? Nggih, pakewah di setra. Waduh. Ring setra mangkin. Di pemune. Oké, dan. Wirih Ida ané ngawi sésa, kabéh pakulun Ida Batari Durga, ané ngawi sésa, sakananing marana. Énten, inggih, yén sapunika ngiring mapridadap palungguh jero dalang. Titiang jaga ngiring mangkin. Lampemo, pidadap, oh, nggih. Sampun niki, sampun wénten. Oh, upakara sampun. Kropake sampun titiang rereh wau ka jero. Damare sing ngiceng. Ngiceng nika damare. Asep. Ah, asepe sampun. Nah. Yén suba ada jero dalang, jeg mesriak kalang. Jani pun lén tongos, kaki dalang. Oh, bener, melang alih tongos. Oh, kénten inggih. Oh. Manah titiang jaga nonton, sareng. Bareng nunas itu, sing dadi ulian. Oh, kénten. Inggih, titiang sareng, titiang redana, kan. Ngicén. Oh, kénten. Oh, toya kéntene tu, napi wastane? Penastané déréng wénten. Inggih, wah, nika sampun. Né wadéna plastik, makejang. Nah, kanggo. Aran lingkung né nganggo plastik. Yén dadi ban gelas, yén sing ada gelas, kaum, kaum, dadi plastik kan. Nggih. Bulan iki makuwung. Mapan sampun ri tengahing latri. Lahir nabang kilujuk marikanan sétra Gandamayu. Ayo, wani sampun ri sétra Gandamayu. Mula suba tetep dané jero dalang nguncarang béda. Dumadak sreja Ida Betara Betari sané katurang pang prasida pacang nepas cara sing. Itu ada anak di Pemuneng Agung. Ini sapa sira ya niki? Sampun saget wénten ring Pemuneng niki. Adi asané, adi asané mara né asané jak kang iya kan asané ngene nah. Lan pada-pada yaca nunas ikanang panugrahan. Nah, ini sané mangkin ngiring sareng-sareng nunas panugrahan riki Ratu. Pada silih pakena, pada silih pakena. Mara buka kropak apa? Penegap pengwayange mara rajah. Wih. Itu pemuktian adane. Itu Brahma Mukti adane. Nunggala kena kanang cenanan cenini. Aini sampun Ratu titiang nunggalan ati. Mula saged jero dalang. Durga pangastawa. Irika sira wikake dalang ngrangsukaken sira Sang Hyang Catur Dalang. Dalang Samiran, dalang Anteman, dalang Dharma, dalang Sam. Kayon Déwa Ratu, ngelangan. Kapan ngiring pamargan Ida. Ia gelar ané madan Pandéwa Sraya. Lakar nunas sisia. Sira Hyang Hyang Parwati Déwi. Amubar, amubar, sing luhur jagat. Katekén indin Suracandra. Apané ulun sakti mawisésa? Tumudun, tumudun, sira ring Pengulu Cendra. Masimbang-simbang, masimbang-simbang, sira ring Pengulu Cendra. Di lembah dini liak kabéh. Apané mula ngalaraken duga birawi. Anu paran-paran ri tengah. Bipraya, bipraya minta srekan. Menawa, menawa ada bayu. Duk warah. Ayo, ayo, ayo. Nah, oh, Ida Betara. Dalang, dalang samirana, kénten paucapan Ida Betara. Men, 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 kénkén mirib pada pipopo, Ida ni jagaté. Oh, Ratu, oh, Ratu Betara. Ledang, ledang, Ratu. Ya, aku tentu masa cingak. Mulian. Tuan puniki titiang laksan jati. Antuk ledang Ratu Betara. Waduh, Ratu. Mangda kersa paripurna, putra jagat Ida Ratu. Punika banyak Ratu. Samirana. Ayo, ayo, kita semangat. Ayo. Nah, yo jero dalang samirana. Do nyén déwa sumenia. Apan kita amuti sih kelawan niang mami. Mapan jero dalang ning idang bakal ngunggah yogan manirané. Saking yogan manirané, manira asung kerta walu nugraha. Dening dalang samirana kénten paucapan Ida Betara. Mangkin, mangkin ulun maweh anugraha. Né jani manira suéca ledang. Bakal micang waru nugraha tekéning dalang samirana. Ya, ya, apa kita? Ah, ngelarang Dharma Pedalangan. Nah, mapan nedon manira dalang samirana. Suba tegep nyalan dengan madan Dharma Pewayangan. Wenang anaké buka manira, nembang anaké buka Déwa Wara Nugraha. Mangké juga kita nang agelar Ki Dalang. Ngawit jani Déwa magelar Empu Dalang, yadé né madan Dalang Samirana. Apan kita wenangan lukat saananing dasa mala, catur mala. Nah, mapan I Déwa nglarang reringitang, Déwa ané ngidang bakal lipat lara roganing gumi, wenang anaké buka manira mapaica kautaman tekéning Déwa. Mangkana, mangkana. Akéto. Panugrahan sira Hyang Hyang Durga Bhairawa. Akéto panugrahan manira tekéning Déwa melah pesan. Yén sung munut pasuécan manira Déwa. Di dalam Samirana. Pomo, pomo, pomo. Mogi mari kita nemu kejayaan. Nah. Malukat, kan malukat. Momo jani Déwa nglukat sakananing lara rogan gumi. Do nyén pragat tamuné dué. Ri mani bukas nyén ping prasé nyén jagaté kasinangkaon. Ditu nyén swadarmaning Déwané bakal ngruat malapetakaning gumi. Yén kadi asapunika, uwing uus kadi pawasana duéné, to kapan titiang tunas, titiang suciné, pamargiang tunas. Jeg banget pasuécan Ida Betara Déwa Ratu. Suksma, suksma titiang Ratu Betara picané. ngugu jagat. Wah. Sahananing Buddha kaladenan diah kasiwa. Itu paswican karo amat. Masa adi kaswicané para janané. Panjaké, panjaké, pang suécané kéto Betara. Sahananing buta kaladenan liat asiwat kena. Apan kita metu saking sararin pungu. Liak. Liak, liak, liak bersama. Enak begitu. Yén ibunda jebujuk berkayang-kayangan dalem. Api kecil upakarané, kéwala yén basangkan sekeng tuas. Dos sané ati. Awinan jeg dianu ngelinut sami. Kénkén baat pasuécan Ida Betara. Mijang waru nugraha tekén panjak-panjaké. Itu masih kedua dalan itu. Sangkala jani miangon bapa kuat. Sawiréh pola wang sedri yaya dikit sida molih panugrahan. Yan ulah niki pun dalang niki palu ratu niki salah panugrahan. Apa adane to menang. Nika sampun sudarman palu dalang. Yan. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh, aduh. Yang pola, ojar bolon, Tuhan boleh panugrahan. Akhir, akhir, akhir. Ulah, ulah dalang, sing maan panugrahan iki. Nah, kéngkén ini, nah. Kéngkén isun, isun gokong ngamuk ya. Apa sun gokong? Ini. Wah, ini sun gokong. Wayang. Wayang, wayang. Pengayang, ayo, ayo. Tutup ini caraku. Weh, tutup ini cuma wayang malu. Aduh. Aduh, ning usah ngasih wayang nih. Agat, agat, bos. Banten, sumpah, sinam. Alon, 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 alon. Yén sing tapi mesti bekalo, bekalo. Maka kejeroan dalang, kejeroan dalang. Udah. Udah, hei. Nak kéngkén dadi jak Brahmantya tanpa wangsit sepetekan. Jadi, ayo titiang. Wit pola wong setri yaya tiki. Mriko Kala ngelar kanang pawayangan. Aujar guru. Tan sida nungala kari kanang jenana. Uyan ulah dalangé sing ngidang nunggalan adnyana, itu sasuun nang tawang deh. Tuh. Iya, nang mungi dalangé pas bulan bulan jak mungi, ya. Tuh, ning ngranang Brahmantya. Kemudian, apa-apa di sebak-sebak. Ah, sangka. Inggih. Yén sing mungi. Kéngkén ngraos wayang. Kéngkén bebabang kéngkén, ya. Yén sing sebak-sebak wayang kéngkén, ya. Yé, nang wayang mula sebak-sebak. Sing ada nang wayang nganyam kéné terus. Lengah. Undang dini sebak-sebak. Yén beberatan dalang. Patut. Ujar ya sakawun. Nah. Ya dia ngarani tutur jati ngarani. Nah. Memungi kula kepatut dalangé, temangan madan pencerah. Nah. Pang ya madan sedang. Patut. Tujuan dalang pang raga nawang. Né raosanga maling maguna masih maling peluk banyak, jena kebisan masedana badilarang wayang, tutur ayu, tutur aji, pewayangan. Oh, yén ada kanti nak tersinggung. Nah. Munyin dalang. Patut. Sing demen mabalik madingeh tutur dalang. Patut. Tutur wayang, terus atmaka ya suba kemastu dening Sang Hyang Aji Saraswati. Oh, mawinan ulian kepastu dening Sang Hyang Aji. Patut. Kepecahan kena. Nah. Yang kali dipecah-pecah. Jangan, ya. Tuh. Kremak-kremik. Ya. Apa kalian orang aja nggak cukup dipecah. Mana pusing? Ya. Ada. Mawinan yén ada kanti anaké salah tampi. Ningeh munyin wayang sing demen mabalih wayang, dosa maka jelema suba kepatu ban Ida Sang Hyang Aji Saraswati. To jelema kapetengan. Awit demen ngoyong di peteng-petengé. Jani sing udah ngaleng apa ora? Ngaleng adnyana. Ada nado ros. Nggih. Magenda suarane sepi, makukus dening hening ning redaya. Ya. Ijen carane pamidan dirame ngalih suwung. Né jelek. Né jelek. Aine titiang. Dirame ngalih suwung. Raos dalang. Dirame nak ngalih suwung. Nang letek kemuli dunia ngraosang, ngruat jagat, nyuda mala jagat, mari suda jagat. Yén mula ngraos mari suda jagat, makarya nak jani ngudiang ka pura ngaba bangkang. Nah, nah. Bangkén kebo, bangkén sampi aba ka pura, tur nak ngruat, tur nak nyuda mala jagat, ngaba bangkang ka pura. Yé. Lih. Ini ora apa bangkang, kawan. Napi? Wayang. Oh, pane melakar ban kulit kebo. Tuh, kono ulian melakar ban bebangkang. Tuh. Irih ya mati. Kebo aba ka pura. Aba ka pura. Tuh, nglanang cemar. Aduh. Aduh, enak. Pendek pemikiran anak tuh. Pendek mulati. Uli yang uli kulit, uli nu matiang kebo. Yén ya kelakon yadnya. Patut. Ada ngopo pada. Iya. Suciang ya ibu kula. Kita masih ngawayang. Patut. Syukurnya dia matiang kebo sapi itu suciang bang ya tirta pengeras kita. Awe ini apa nyumpatan? Isubane dadi wayang ringit ya. Nah. Apa karo akarangun yen urip-urip. Patut. Pas-pas. Sing nyungsung karo. Nah. Ada lawak nang barong. Patut. Ada nakal barong apa isin bayar. Nah, to besekar taji ban belulang. Kampid dara masih ban belulang. To bebangkan dia gitu tuh. Ya, yang sing mau yang cara penggunaan ya dong sing bebangkan. Ya to, ne madan mula seken nak salang Sang Hyang Aji Saraswati. Sing nawang ya barang mati ne ben urip. Sing kena bener nepaseng ne cen saja kelawan sing. Nah, wirid iraga magamun niaga. Nah, patut. Simbol-simbol ne lakon. Ketunan iraga dadi manusa. Niasa. Sing cara pangucap raga, ngaba bebangkan koné ka pura, nu dakén paminah raga yén kéto. Wih, jeg amen citak ané besik tengkakné ulung. Ih. Ayo titiang. Mémé kapastu déning Sang Hyang Aji Saraswati. Kapastu kocap Ratu sareng Sang Hyang Aji Saraswati. Sing tawang nyén mémé, nyén nyumbah mémé. Ya, hei. Sing tawang nyén nyumbah Ida Nénék. Kalau kuala mémé sing masebeng ririh cara nakil. Wih. Raos dalangé pang kéngkén nyidang, déwané pang dadi manusa nyidang, manusané pang mawak déwa nyidang, né pelih pang dadi penek nyidang raos dalang. Mawinan masebeng. Nang ledek. Indik napiné punika? Wih, wasé ampir-ampir ngesok. Pamor. Bisa minakadya payung ngesok. Wih. Dah. Mangkuk lemok. Buah ijang, gambir, kotak, sopek, banyak barang kékéh. Ada. Bos. Nuk. Né paminah dadadén. Inggih. Oné ya wengian pun sing nawang. Sing nawang. Caca apa, Bapak? Dalang menah. Aku tugas, Bapak. Ya. Yén ada paminah né, Mas Do, diramu. Nin, ané pelih. Apa, Ram? Apa, Basé, ampun. Ampun, ampun. Omong. Wireh tuna jenengan bapané. Inggih. Sing kena ban Betara Cir Seguna Suca. Srana anggon. Nah. Angkal di pecanan itu srana anggon. Ah. Ada pecanan Basé. Betul. Wah, wah. Nah. Bapa Sang Hyang Panca Dewasa. Nah. Oh, sing nawang. Pang nawang benyona. Apa to pecanan Basé nu makejang ka Roh Dewata? Basé Siwa Wisnu, Wah Brahma, Gambir Mahadewa, Pamor Iswara, Maka Siwa, ngawéné kuat jero dalang pang tawang. Apa aran? Betara Bapak. Duh. Aduh. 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 Kayangé kesilih, Pok. Anggo master kedis. Wah. Kedék ni luung, kedisnya. Yén kéto raos dalangé, amat lirihné, Sang Hyang Panca Dewata koné sopek. Panca Dewata, papan, Tuni-tuni, makejang déwa ubat abet, nah, né madan. Cecengah kayuné. Mirip ya dot nawa. Nah, dot. Mungkin utaman. Sang Hyang Panca Dewata. Mémé ajin biasa miag-miag ngajak Betara Hyang Guru, nah mémé sing ngraos mesuk Panca Dewata. Wéh, mirip ya dot tawang, mirip. Mirip Adam bapa dot tawang. Ah. Kacepukan. Mirip aku, mirip dot. Aduh, sampun mriki push up. Matangi arep. Duh, duh, duh. Nggih. Luwih kineceng dening para sira. Dadi geseng nangan palungguh. Halo. Gedek ya, jadi gedek. Aduh, sampun mriki push up nggih. Gerak. To mara mangko. To mara Betara Siwa, mara becik Betara, Betara Sang Hyang. Saling ke Betara konya. Kene, kene, kene. Pakai makelo, mau ubah, dados sapunapi, nah, nah, Ratu Sri. Widang memunyi, widang memunyi. Pakaian kau tutup tu ubah. Bos, bos. Sing bos. Cik, awang-awang, cik, bos. Ni tu. Cik, awang, cik, ni. Ni tu. Belum aku selonggong. Acak. Mangke punapi kayune? Wah, jalan. Waduh, kita dalang sampun bangga dumun nah. Nah, cak sing bangga. Kéwala mangkihan tekakena ri pawales sira wisa ketiga. Nah, jani suba antos pawales né wisa. Wah, Déwa Wisa Geni yang kéto jo. Atang sisian Déwa Makejang nah. Tapi dalang sing lakar. Ada ngenam-ngenam kecil-kecil. Atang ira buat Makejang sisian Wisa Geni dini. Aro entah di dalang. Ah, cak kalen. Oh. Ah, cak abang nak kéné. Ya, ya. Nah, antosan, antosan nah. Cak antosan. Ini? Ayo, titiang Ratu. Yén mangkéné kanang wicara. Lah, atang makasisian sira lami mémé bersama makruwangsanan. Ayo, yang kadi puniki wicara banggiang titiang ngatang makasami sisian palungguh Ratu.